Para diagnosticar ese ruido fue que me contrató ese taller, fui y al parecer pues fallé en el diagnóstico. La parte que yo determiné que estaba defectuosa y así ese ruido, al final no era y costó alrededor de $3,000 la parte y mano de obra. ¿Qué hacemos en este caso? Todo el trabajo costó $3,000. ¿Quién falló? ¿El ingeniero? ¿El escáner o yo? Desde el año 2010 vengo trabajando en esta línea de autos híbridos y pues ese ruido ya sé regularmente que es por problema de misfire, problema de combustión, pero en este caso el escáner dice que no hay misfire, entonces esto fue lo que me mandó por la ruta equivocada. A mi forma de ver, esta falla viene del ruido del lado de la transmisión, no del motor, pero haré una prueba más. Vamos a poner el auto en el lift y voy a rotar el motor a ver qué pasa. Ahora lo que haré es aquí en el lift lo tengo levantado y estoy abajo y voy a estar girando de forma uniforme. Miren. Aquí el motor en la parte de enfrente, en la polea de donde va la polea de enfrente, el tornillo, el cigüeñal, yo lo estoy girando. Y escuchen ese ruido es fatal y se escucha pues aquí en la transmisión. Ya convencido yo de que esto es en la transmisión, porque lo escucho físicamente el ruido allí, tomo la siguiente decisión. Aquí yo tengo otro auto en buen estado, otro motor, miren, de estos sistemas híbridos que llevan en la parte de atrás como el damper, clutch. Escuchen el ruido. Es un ruido muy leve cuando esas pesitas se mueven, miren, pero nada que ver con el ruido que escuchábamos allá. Basado en esto, yo hice lo siguiente. Con toda esa evidencia y lo que tengo del escáner, hago la decisión y recomiendo esa pieza al 100% confiado yo que eso va a arreglar el problema. Pero ¿qué creen? Me llaman del taller y me dicen, ya pusimos la pieza nueva, ya la instalamos todo y el auto quedó igual. Esta la que estoy moviendo aquí es la pieza vieja, fíjense. Y sí se gira y se oye un ruidito, pero no tan fatal como se oye en el carro. Pero al final el auto hace igual. O sea, el auto está haciendo exactamente igual, el mismo ruido. Ahora, ¿qué hacemos? Con un recibo de como $3,000 después, que no arregló una parte. ¿Será diseño del ingeniero? ¿Por qué me mintió el escáner? ¿O qué pasó aquí? ¿O yo fallé? Vamos a desarrollar el caso completo ya. Ya reemplazaron la parte. Aún con la pieza nueva el auto sigue haciendo el mismo ruido. Esta es la pieza vieja la que les voy a mostrar aquí. La voy a girar, miren y escuchen el ruido. Se mueven estas partecitas de adentro, y hacen mucho ruido. Ya después que instalaron esa pieza del damper, que es como clutch, estoy de regreso en el auto y ahora sí hay un DTC de problema de combustión. Pasemos aquí al caso. Aquí tenemos el mismo ruido. Aquí cuenta que el cilindro número 4 tiene misfire. Puedo utilizar el escáner de Snap-on para comparar, porque la luz de check engine no me llama la atención que bien ya empezó a flashar, ¿ok? No flashaba antes, ok. Dos escáneres de alta gama y no les creo, miren. Dice que el cilindro 4 está haciendo misfire nomás. ¿Sí? Entonces voy a pasar al osciloscopio porque no creo que este ruido lo haga así tanto. Me suena más a misfire por más de un cilindro. Vamos a pasar al osciloscopio. Voy a hacer 5 canales aquí que vamos a tener en el osciloscopio. Voy a verificar IGT, IGF del cilindro 4, el IGF para todos. Voy a verificar todo el secundario de las bobinas de una sola vez en un solo canal y quiero verificar el inyector número 4. Tengo una agujita pequeña aquí, entonces todo esto vamos a verificar de una sola vez. Okay, aquí estoy conectado, vamos a poner grabar en el cilindro todo. Parece que tiene todo allí. Déjenme lo apago. No, me llamó la atención que no se apagó el inyector. Cuando ese cilindro tiene misfire, se apagan los inyectores. ¿Por qué no se apagó? Vamos a ver aquí. En este caso, hay confirmación de todos. Hay confirmación de todos los IGF.
sea, la chispa está ocurriendo en todos. Este es el cilindro 4. Estará abriendo el inyector. Vamos a ver si está abriendo mecánicamente. Sí, claro, está abriendo mecánicamente el inyector. Vamos a verificar ahora el sistema de encendido. Vamos a ver qué hallamos en el sistema de encendido secundario. Aquí sí hay unas cuantas diferencias. Miren. En el circuito secundario, este está más grande, este está más largo que los demás. Déjenme separar un poquito para que vean eso. Okay, algo aquí en lo que podemos estar seguros es que este es el comando de la chispa del cilindro número 4. Okay, entonces si el orden encendido es 1, 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2 y sigue así. Entonces, cada uno de estos es la confirmación de que ocurrió chispa. Y aquí puedo ver que la chispa sí saltó dentro de la bujía. En cada uno de ellos. ¿Okay? Esta es la orden, el comando para que la chispa ocurra en el cilindro 4. Luego tenemos el pulso de inyección del cilindro número 4, porque la escáner está contando que tenemos el código P0304. Entonces puse también el inyector del cilindro número 4 y está bien, está bien. Lo que me llamó la atención es que en ningún momento se apagó el inyector. Toyota, en el momento que hay un misfire en un cilindro, por aquí lo hubiera apagado. Boom. Entonces, pero sí inicia. O sea, cada vez cuando lo arrancamos es lo importante ver que hay actividad y después lo apagan cuando detectan el problema. Pero al inicio sí va a haber siempre actividad. Entonces, hasta aquí no tenemos problema de chispa ni de pulso de inyección del cilindro número 4. Ok, déjeme ahora y el pulso de inyección sí está cayendo, pues sí está abriendo el inyector. Aquí no me puedo dar cuenta que el inyector sí abre para entregar combustible. O sea, hay movimiento mecánico del vástago. Ahora lo vamos a enfocar, fíjense, en lo que es la chispa. Si nosotros observamos, aquí está la chispa de todos. Voy a traer para identificar, miren. Entonces, el 4 tiene buena actividad. El cilindro 4 tiene buen quemado. El 2 tengo problema. Está súper pobre. Al momento que está quemando en el cilindro, está súper pobre. El 1 también está súper pobre. El 3 está bien. Y el 4 está bien. Entonces, y esto es repetitivo, fíjense. El 2 vuelve, miren, otra vez que está pobre. Cuando está la chispa cruzando la bujía, hay insuficiencia de hidrocarburo, no hay combustible, o está pobre, y hace lo mismo en el 1. ¿Qué? Hace lo mismo en el 1. Entonces tengo problemas en el 1 y el 2. Voy a hacer una ampliación aquí para que lo logren ver un poquito mejor. Vamos a hacer esto aquí. Así. Es más, lo puedo hacer un poquito más grande. Vamos a esconder el 4 lo voy a hacer más grande para que tal vez se logra determinar de mejor manera. Entonces aquí nos podemos dar cuenta, miren, que le voy a poner algo para que lo veamos uno a uno por uno. Poner por aquí. Déjenme, le voy a poner algo aquí. Le voy a poner Vamos a analizar uno por uno. Voy a hacer un zoom y vamos a analizar uno por uno. Ok, vamos aquí. Ok, ahora sí. Vamos a analizar primero. Voy a hacer zoom en después y así cada uno de ellos. Entonces recuerden, este es el 4. Este es el 4.
¿ok? Que decimos que está bien. Ahora yo voy a hacer zoom en el siguiente, que es el 2. Es que así le puse mucho zoom, pero no se logra ver. 3, 4, 2. Le puse mucho zoom. Aquí, por eso no se alcanza a ver. Miren. Pero si ustedes observan, miren cómo viene este. Miren, y van a ver el otro. El que viene hace bastante hasta aquí, indicando. El que viene va a ser el 1, 3, 4, el 2. Va a ser esto, miren. Más hacia arriba, indicando de que hay mezcla pobre, que no hay combustible prácticamente. Se levanta, se viene bastante hacia arriba. Es normal que hagan, pero debería de hacer algo como así, y casi al final sí está bien que se levante. Esto lo enseño en la clase de sistema de encendido con osciloscopio. Es algo muy interesante de entender. Entonces, bueno, es larga la explicación y lograr entender esto. Cuando el ojo está entrenado, lo logra uno ver bien, miren, lo logra detectar esto, pero el 1 y el 2 tiene problema. Ok, vamos a hacer otras pruebas entonces. Voy a mover mi aguja del 4, una aguja pequeñita, miren. Vamos a poner en el 1. Ok, aquí estamos en el inyector número 1. Que hoy lo cambié al 1. Vamos a ponerle grabar. Pongo la llave en on. ¿La puse en on o no? Déjame ver algo aquí. Ok. Ahí podemos ver que sí llega voltaje al inyector. Ok, vamos a darle a arrancar. Déjeme grabo. Ahí está, le vamos a arrancar. Y aquí quiero capturarme en el mero momento en el que yo puse la llave en ignición, que fue esta porción de aquí. Entonces, miren, de aquí para acá está apagada la llave. Aquí pongo el key on. Vamos a ver los valores de voltaje. Si observamos, mire, al inyector, yo estoy conectado en el lado negativo del inyector. O sea, está haciendo así. Es un embobinado. Entonces, este viene de positivo de batería. Y este viene de la SM. Que la SM tendría que aquí estar poniendo pulso negativo. Pero cuando nosotros estamos aquí conectados con el verde en el lado negativo, con pura llave en ignición, el voltaje que está entrando por el embobinado tiene que salir, esperando que la computadora active el siguiente, haga el siguiente paso, que es la activación. Entonces, voltaje positivo tiene. Entonces, aquí está el voltaje positivo. Podemos observar que el IGT está, en 0 voltios. El IGF está en 5 voltios. Bueno, que el IGF, cada vez que existe una confirmación de chispa, va a hacer esto. Por cada cilindro va a hacer esto. Y así, confirmando de que ocurrió chispa en cada cilindro. Ok, esto es con pura llave de ignición. Vamos a ver ahora cuando ya damos arranque. Y aquí nos podemos dar cuenta, miren, que aquí está el número 3. Lo voy a sacar aquí. Ya con el motor arrancado tenemos 14.7 voltios. Pero no hay activación. O sea, de pulso de inyección. No hay activación de pulso de inyección. O sea, no tenemos activación de la computadora en cilindro 1 y 3 para inyección. Pues claro, por eso es que aquí muestra pobre. La mezcla la muestra bien pobre para 2 cilindros. O sea, porque no hay combustible. Ok, entonces, pero el inyector sí tiene, miren, positivo. El negativo no lo tiene. Ok, yo creo que vamos a hacer una inspección visual porque en este motor le han trabajado. Entonces, eso es lo que sigue. Vamos a ir a ver los conectores, pines y todo eso. Pero ya encontramos que la razón es que no hay activación en el cilindro 1 y 3
Ahora la pregunta es, ¿por qué la computadora no detecta DTC de circuito en inyector 1 y 2? ¿Y por qué dice que hay problema en el cilindro 4? Ok. También quería comentarles, no les voy a mostrar eso, pero yo me cambié también, hice la misma prueba en el inyector número 2, 3 y el 4. Todos los inyectores los verifiqué y solo el 1 y en el 2 encontré esta misma actividad. En el 1 y en el 2. El 3 y el 4 sí tienen activación. Pero, ¿saben qué es lo que no me gustó? Que cuando yo venía sacando la agujita, se jaló miren. El cable es por eso el cable. Ok, voy a hacer otra prueba así, miren, de esta manera, ok, así como está, así. Quiero ver qué dice el escáner, ok, para que vean el escáner, miren qué es lo que hace los escáneres, ok. Lo voy a arrancar así completamente, miren, con es más, está desconectado, creo, completamente. De todas maneras, no está haciendo nada. Así lo voy a desconectar, miren, ¿ok? Así lo voy a arrancar, ¿ok? Porque este escáner ha estado mintiendo todo este tiempo atrás. Todo este tiempo atrás el misfire no está en cilindro 4. Es problema de escáner, ¿ok? Déjenme ver, vamos a ver otra vez. El escáner ha estado mintiendo, ¿ok? Ya van a ver, miren. Ahí lo arranqué. Miren lo que dice. Cilindro 4, miren. ¿Y el 1 qué pasó? ¿Y el 1? El inyector no tiene nada. Vamos a ver los códigos también. Pues voy a apagar. Poner llave en ignición nomás. Y quiero ver códigos. No, a ver códigos. Porque Toyota no da códigos de inyector. No da códigos de inyector regularmente. Miren. Cilindro 4 misfire. ¿Qué? Miren. Y sin quitar nada, miren. El osciloscopio, miren el poder del osciloscopio. Con eso determiné esto. Y miren qué es lo que tengo aquí. ¿Creen que este no está haciendo misfire en este momento? Ok, pero hay más de un cilindro, fíjense, que no está haciendo misfire. El 2 lo vi medio raro. Vamos a conectar este inyector también en el 2. Y vamos a ir allá otra vez. Ok, ahí lo conecté. El 2, vamos para el 2. Ok, conecta el 2. Vamos a darle aquí, le voy a dar arranque. Tiene voltaje, pero no hay activación. Miren, completamente no hay activación. Todo el tiempo no hay activación para este cilindro. El 1 y el 2 no están trabajando ahorita. Vamos a probar el 3 también. Quiero ver el 3 también, ya que dos cilindros no están trabajando en este momento. A este punto, fíjense aquí, lo que es el cable el inyector número 2 está bien. O sea, no se ve salido, no se ve, igual que no estaba salido tampoco aquí, porque cuando yo metí la agujita, jaló un poquito hacia afuera. Entonces, hasta este momento, también visualmente no está así como yo lo tengo aquí, porque yo le pegué un jalón, miren. Pero este es el cilindro, este es el 1 y este es del 2, del inyector número 2. Aquí yo le pegué un jalón duro después, por eso se salió. Okay. Cylinder 4, there's no fuel in that. Ahora lo que haré es una demostración en el escáner, miren, con ambos desconectados, o sea, completamente desconectados, miren, el inyector 1, inyector 2. Observemos los códigos que me da, a ver si me da algún código de circuito. Pump the gas pedal, oh, it's coming.
En este momento la luz de check engine no está flashando, el escáner tampoco está reconociendo mi Fire con 2 inyectores desconectados, ni hay código de circuito también de inyectores. Vamos a hacer un resumen del caso aquí, miren. Fíjense que aún, miren, aquí no hay conteo de mi Fire en este momento, aún con los 2 inyectores completamente desconectados, no tenemos DTC de circuito de inyectores, no tenemos código P0 301, 304, la luz de check engine no está flashando. Recuerden, inicialmente cuando yo llegué a este auto hacía el gran ruido, le he quitado el ruido en este momento y el escáner, miren, no me reconocía nada. Esto fue lo que a mí me tiró y me hizo pensar, creer en el escáner, y pensé en ese momento que no tenía mi Fires. Entonces dije yo, si no es mi Fire, este problema es en el damper, le llaman, que es como un doble clutch que lleva en la transmisión todos los autos híbridos. Entonces es el que normalmente hace este ruido cuando hay misfire, cuando hay un problema de combustión. Entonces, pero han fallado a veces también, aunque no haya problema de combustión, y hacen ese ruido. Entonces, por eso después lo puse yo en el elevador, lo giré con la mano, se oía bastante ruido al girarlo con la mano. Ahí les puse donde lo comparé contra otro en buen estado, que no hace el mismo ruido. Y pues bueno, yo ya dije, aquí el problema es este, el damper, pero esa pieza vale como $1,500. Para cambiarla hay que bajar el motor y transmisión juntos, es un trabajo como de $3,000. ¿Y ahora qué? ¿A quién culpamos? ¿El ingeniero hizo mala programación para detectar misfire? ¿El escáner es el malo? Recuerden, utilicé 3 escáneres, la de ThinkCar, la mía, la de Snap-on y un Autel, y todos decían lo mismo. O yo me equivoqué en mi diagnóstico inicial. ¿A quién culpamos? ¿Quién paga este tipo de consecuencias? Eso es interesante porque a veces muchos clientes quieren nomás, a uno lo quieren culpar, al mecánico, al que toca el carro. Entonces, como resultado, en este caso, miren, lo que yo le quiero decir es que en Toyota no tira código de inyector de circuito. Uno puede desconectar un inyector y completamente desconectado y nunca va a agarrar código. Eso lo supe como desde el año 2010, que me pasó un caso. Estaba armando yo un empaque de válvula, había cambiado en un auto de 6 cilindros y por error dejé desconectados los 3 inyectores de la parte de atrás. Y nunca me dio código y el motor trabajaba súper mal, como a 400 RPM, pero nunca me dio código. Y lo he visto una y otra vez conforme han pasado los años. Un instructor que venga solo del libro, que no esté en el campo, esto lo alega y dice, esa computadora está mala. Está mala porque no te dio código. No, esto lo he visto en Toyota Corolla en todos los años y hasta en los nuevos lo he hecho hasta el 2023. Desconecté la vez pasada uno y no me dio código tampoco. O sea, esto es problema de programación, de ingeniería en Toyota. ¿Okay? Entonces no importa que yo cambie 1, 2, 3 computadoras, todas tienen el mismo programa. Pero alguien que no esté en el campo alega que esto es problema, que computadora está mal y hay que cambiarla. Y lo mismo va a salir. Ok, entonces aquí les dejo el final. Si te gustó el video, dale like, compartir, suscríbete al canal. Pues recuerda que aquí el poder del osciloscopio, miren, el escáner puede fallar, pero el osciloscopio no. Así es que si te gustaría obtener alguna clase de cómo analizar este tipo de señales, ahí tengo muchas clases, me puedes contactar, 28 clases grabadas. Me puedes contactar, o si te gustaría obtener el USB Auroscope, también soy distribuidor para muchos países de este equipo. Contactar a mi correo electrónico que queda en la descripción del video. Si llegaste hasta el final de este video porque te gusta aprender, no es que solo te interese saber qué tenía el auto. ¿Qué lo reparó? Cambiar los dos, arreglar los 2 cables del inyector 1 y el 2, eso fue la reparación. Se fue el ruido, no más ruido y todo perfecto, se pudo entregar ese auto. Moraleja: no creas en el escáner, cree en datos de osciloscopio.